Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, dengan pagi hari ini menjelang siang, kita video untuk menghibur unboxing yang kita ulang. Iya. Halo, assalamualaikum guys. Selamat pagi menjelang siang. Hari ini kita membuka unboxing tentang paket ya dari Bukalapak ya. Ini barangnya ya lumayan kecil sih ya. Kita nggak tahu nih isinya apa ya. Sekarang kita buka guys ya. Bismillahirrahmanirrahim. Buka. Oh, ternyata dibuka itu cepet ya, segini doang. Apaan tuh, Bang? Hah? Apaan tuh? Ya, nggak tahu ini apa ini barangnya. Kayak macam kayak senter gitu, lampu gitu ya. Obeng aja beli online di Jatinegara banyak. Oh, ini obeng sana aku. Oh, model ini deh, obeng-obeng tuh yang komplit tuh. Dia bisa buat HP juga loh, buka-buka HP ya tuh. Modelnya segini deh. Nah, tuh ya. Canggih ya. Ada obeng jenis apa itu, Bang? Ini ada obeng jenis buat apaan aja sih, banyak buat buka-buka HP apa ya, komplit di sini ya. Tuh. Ya, bisa buat di sini. Tuh, ya. Kayak bom tapi Bang bentuknya, Bang. Ya, bentuknya emang kayak es gitu lah. Nih, coba ini ada senternya kan. Nih. Oh. Nggak nyala, Pak, teman-teman nih. Harusnya di sini nih ada on off-nya tuh. Tapi nggak nyala. Nggak nyala. Ini obengnya banyak tuh, ada obeng kembang ukuran berapa nih? Pokoknya 8 in 1 ya. Udah. Sekian dan terima kasih. Kita udah buka barangnya, ternyata barangnya kayak model kayak begini ya, obeng ya. Udah, sekian, terima kasih ya. Jangan lupa di komen di bawah ini ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.